Esaki ta e final di Aruba su parada di Carnaval 72. Parada grandi di Oranjestad, manera nan ta yam'é. Sa awe nos ta bai mira yen trahenan colorido, miles di participante lo ta riba e parada aki como e final di nos Carnaval 72. Laga nos disfruta di e tremendo Carnaval 72 Parada Grandi di Oranjestad. Parada a cuminsa na ora, Tony den su caso a fluit e brass band, bo por bisa un di su ultimo fluitnan mi ta kere pa pa eigenlijk su trabou como polis. Nos a sali net na ora, nos tin diesun banda riba caminda, un brass band, un steel pan, 4500 hende mas o menos riba caminda, ocho grupo y tur ta bay disfruta y Aruba ta bay disfruta di un tremendo parada. Y nos ta bay cana esaki smooth, nos tin un vergunning den momentonan aki te cu shetor pa yega Harbor Arena, mi sa cu esey ta bay loop uit y despues di esaki nos ta kima e momo den Harbor Arena tambe di bia. Orguyoso, mi no por bisa nada otro, hopi orguyoso di a dirigi Aruba su carnaval pa cuater aña y ta pesey mes mi paña ta ilustra awe. Aruba danki, danki pa e oportunidad pa duna mi pa mi dirigi Aruba su carnaval y mas esaki cu hopi orguyo, hopi amor y Aruba esaki. Awe Carnaval 72 mi ta dedica na bosan tur. Disfruta di dje. Carnavalista mi ta kere zorg pa bosan yega trempan, zorg pa bosan ekiponan ta trempan. Tur esaki ta yuda pa un carnaval sali na ora, na tempo, bunita, sin obstaculo, sin contratiempo. Drecha bosan pañanan y light e parechonan. Yena bo paña cu luz. Tin yen di manera pa haci esaki. Bo por hiba bo luz cosedó, laga e cosé den bo paña, nechi, scondi, pa bo por mustra bunita y nos light en parey tambe sigui crece y bira un dje topnan den Caribe. Un last lap diferente. E awa ta menasando nos, pero fresco. E no ta stop ni hende tras, tur hende ta den full ambiente y nos ta cabando Carnaval 72, tur preparando pa 73. Nos tin shete seccion, nos tin un totalidad di 850 participante den su totalidad. Sigur mi tin gracias cada un di nan cu a duna nan esfuerzo pa presenta algo nobo ro caminda den nan estilo. Dus pabien, pabien na cada un nan cu ta aki tras pa tur e pañanan cu nan a decora nan, cu nan a haci un diferencia den nan, hasta den masa. Last lap grandi, contento grupo, e seccion a presenta hopi bonito riba caminda, mi ta hopi orguyoso di full e team di TOB. Seis shei setenta i sinku pa shete shei hende, pero hopi pieces, road pieces, body pieces, shoulder pieces. Y tres banda riba caminda cu cuater relay. Como sa ta logra tur e cos aki hunto? Hopi esfuerzo di full e team, tur e seccionnan, e crew di TOB, nos sponsorsnan, ey, hopi agradecido. Dushi, awa ta yobiendo, pero esei no ta kita e ambiente. Bo mesa nos a last lap, nos ta gozando un mundo y bo mesa mas ambiente cu Empire Carnival Group. Aruba, esaki ta e last lap di nos Carnaval 72. Laga nos bisa te otro biaha pasobra esaki ta e ultimo grupo, despues nos tin last lap. Tabata un placer di parti boso amigo servidor Eduardo Elorbe y tras di camera nos amigo Diego Lugo. Te otro biaha.